Okay, hello friends, welcome back to my YouTube channel. Okay, pini a-content pusitame chethan nang tuna. Job alam le chethan nang, pini a-content ke job alam. Nangli jongsi job do pulote, nangli jongsi job klem pulote, nangli jongsi office ke chedamver nang. Lason thakthak si nangli jongsi job keklem pen ke nangli jongsi aman jongsi achiklo plenglote nangli sitame tangka longpo, nangli sitame nangli sai keklem nangpo. Lason thakthak si YouTube keklem ta joike ke, lasi YouTuber atum YouTube le klemji pusitame nangli adi earning ke chopik. Lason thakthak si nangli monetize han ke lake nangli 4000 watch time lapen subscriber ke 1K nang. Lasi la monetize te nangli tangka longpo. Lason thakthak si YouTube keklem atum ta sung-o. Lason job keklem atum ason achiklo lason kanghon asonsi YouTube ta per day video upload lo, per day video sumarlo pudamte viral po, lason thakthak si tangka ke nangchilupo. Lasi neli pudam pi pu abang ke lasi kam le klemji pusita nangli jongsi a-hours plenglote na a-hours pleng nang, nangli jongsi a-hours plenglo pulote nangli tangka longpo. Lason thakthak si kam ke klem nang, nangli pusitame di klem nang. Ako baduta asai dorep di, baduta me nangli jongsi teacher lo pulote nangli ta teacher along school lo thandam nang, kalima kalang di. La alam abang ke lasi neli abang ke explain dam pu abang ke di, la YouTuber atum aphan lo lapen la job atum aphan si neli explain dam alam abang ke di. Lason thakthak si sai le klem sitame nangli tangka ke longpo, nangli jongsi a-hours pleng nang lapen kam klem nang di, lasi YouTube le klemji pusitame lason thakthak lo. Nangli video upload upload nangpo, arni ke chodorpo, aningkan sitame kai ke nangchelar bompo. Pining 2023, 24, 25, sonsi aningkan ke nangpar bompo. Jongsi ili sitame keklem bai ingtonte detlo pulote mo nangli pusitame success vekpo arnisi ke. Lasi job le klemji sitame latum ta aningkan ke pleng nang. Lasi pini a-video abang te la-ansi kangtonlo, jongsi ne channel jongsi akim yang pulote like, share, comment, subscribe ikha. Lasi neli video kabonai neli chokche det tahai, chokche kelele dolang pute neli ya tha pusi ne ningrilo, angton sitame di. Ne chokche kelele an ke ne han comment along nangpijunlo, ne sitame nangpakeng pon bompo, ne sitame ansi video abang ke nangvanpi bompo, chokche kelele do-an ke diya tha, neli video ke an sumar thek-o ke kalilang, ne pusitame di kacharlilo, nangli pusitame charli rapet nang, nangli pusitame di neli channel ke akim yang mati di, lasi chokche lele do-an ke diya tha, ne han pusitame hedi. Okay, ne pi pusi speak pusitame neli chethon nangkok ma, labang pudamte nanglitum ta chinipo, ne la ekta video upload hala di. Hadak sitame neli mek keso alam non sitame neli mek keso si ne video sitame nangvanpilo, mane kelang abang do ave ke neli sitame chinidetlo alam abang. Ne mek sitame keso alam abang. Speak le chepoklo te ne mek kri ke busin po jo. Ne mek ke avepin je hedi, lasi nangchethanlo neli mek sitame keso.